Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ashabal fadilah, para tuan-tuan guru EJK Masjid, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dalam ayat ini ada 4. Yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu. Allah tidak panggil ya ayyuhan nas, manusia. Tidak. Allah tidak panggil ya ayyuhal muslimun. Tidak. Yang dipanggil Allah khas, ya ayyuhalladzina aman. Hanya orang yang percaya sahaja. Yang tak percaya, dia tidak masuk dalam jemputan yang khas ini. Sama macam ada jemputan khas, yang dijemput adalah pelajar-pelajar, penuntut-penuntut Malaysia yang ada di Kahirah. Maka saya tidak masuk di dalam. Begitu juga dengan yang diserukan, dipanggil Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina aman. Apa itu iman? Iman itu 3. At-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati. Wal iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan. Wal amalu bil arkan, dilaksanakan dengan badan, anggota tubuh, jasad, fisik. Kalau hanya setakat percaya dalam hati, maka belum iman. Mesti dinyatakan dengan lisan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Itulah kenapa Abu Talib ketika turun ayat innaka la tahdi man ahbabta, engkau tidak boleh memberikan hidayah kepada siapa yang engkau sayangi, engkau cintai, walakinnallah yahdi man yasha. Sebab dia tidak ada riwayat menyebut bersyahadat, tapi dia sayang kepada Nabi, dia support dakwah Nabi. Tahu kenapa tak ikut? Kalau tahu kenapa tak bersyahadat? Laulal malamah, kalaulah bukan kerana takut diolok-olok. Wahidharil masabbah, kalaulah bukan kerana takut dicaci maki oleh kafir musyrik jahiliyah. Lawajadtani samhan lidzalika dini mubayyina. Lalu bersyahadat, maka tidak diakui. Maka selepas sembahyang kepada jamaah, jangan balik dulu lepas solat Jumat, sebab ada yang akan bersyahadat. Kenapa orang yang masuk Islam itu tidak cukup hanya setakat di hati, mesti diisytiharkan? Sebab nanti kalau dia mati akan ada fardu kifayah. Umat Islam mesti memandikan dia, menyembayangkan jenazah, mengkafankan dia, dan menguburkan dia di pekuburan kaum muslimin. Maka sesiapa percaya dalam hati, al-iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan. Yang dinyatakan dengan lisan 2, asyhadu an la ilaha illallah. Ada orang yang percaya kepada Allah, tapi kepada Nabi Muhammad SAW dia tak percaya. Saya kalau kepada Allah percaya, tapi kalau kepada Muhammad saya tak percaya. Maka turun ayat, wa qalatil a'rabu qalu amanna. Orang beriman, orang Arab mengatakan kami beriman. Kata Nabi, ya Muhammad SAW, kata Allah, kalau kalian percaya kepada Allah, fattabi'uni,
ikuti aku. Satu-satunya jalan melalui jalan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka syahadat kita dua, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Selepas dinyatakan dengan lisan, wal amalu bil arkan, dilaksanakan, membayar zakat, wakaf, infak, sedekah, haji, umrah, puasa, jihad. Sekarang banyak orang mengaku Islam. Awak Islam? Saya Islam. Kenapa tak sembahyang? Cukup ingat dalam hati, pejamkan mata. Oh, tak boleh. Nabi SAW, orang paling takut pada Allah, orang paling beriman. Ana akhsyakum, aku orang paling takut pada Allah. Wa ana atsqakum, aku paling takwa kepada Allah. Dia tetap sembahyang, dia tetap tegak, dia tetap rukuk, dia tetap sujud, dia puasa, dia tawaf, dia sa'i. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu menengok aku sembahyang. Dia haji, dia umrah. Khudhu anni manasikakum, ambillah ibadah kamu daripada aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 6. Iman. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Allah, siapa itu Allah? Pejam mata, nampak hitam, nampak putih, nampak merah, nampak kuning, nampak hijau. Ma khatara bi balik fallahu laisa kadzalik. Apa yang terlintas dalam hati, dalam pikiran, bukan Allah. Bila dalam zikir nampak macam-macam, bukan Allah. Kalau dalam zikir dah ada gangguan, buka mata. Dalam buka mata ada gangguan, tutup mata. Begitulah kita diajarkan. Kenapa? Karena tauhid, sebenar-benar tauhid adalah menafikan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. La ilaha nafiyatul jinsi. Tidak ada pokok kayu, tidak ada batu, tidak ada hantu, tidak ada manusia, tidak ada jin. Yang disembah hanya illallah. Nafikan dulu. Setelah dinafikan semua, baru diisbatkan, ditetapkan la ilaha illallah. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya. Dengan itu kita hidup. Wa 'alaiha namutu. Dengan itu kita mati. Wa biha nub'atsu. Dengan itu nanti kita dibangkitkan di padang mahsyar menghadap Allah Subhanahu wa taala. Walillahi asmaul husna. Nama dia banyak. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar. Walillahil asmaul husna. Allah punya nama yang mana yang baik-baik. Fad'u biha, maka panggillah dia dengan nama itu. Kalau kita kata Ya Rahman, kita sedang mensifati dia dengan rahmah, kasih sayang. Kalau kata kita Ya Jamal, Ya Jamil, innallaha jamil, Allah maha indah, kita sedang mengatakan, mensifati dia dengan segala keindahan. Tapi bila kata kita Ya Allah, saat itu kita sedang mensifati dia bisifatil kamal wal jalal wal jamal. Kamal sempurna, jalal mulia, jamal indah. Ketika kita berkata Ya Rabb, saat itu ada 3. Ya Rabb, Engkau mencipta. Ya Rabb, Engkau memberi saya rezeki. Ya Rabb, Engkau yang melindungi, mengatur hidup saya. Maka saya ketika berdoa kepada Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, saat kita merasa kecil dan yang besar hanya Allah, saat itulah segala beban hidup kita menjadi hilang. Karena tempat mengadu kita hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiada tempat yang lain. Allahumma antas salam wa minkas salam. Selepas salat kita katakan la ilaha illallah wahdah la syarikalah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain dia. Wahdah, dia saja. La syarikalah, tiada sekutu bagi dia. Yuhyi lahul mulku, dia yang punya kekuasaan. Walahul hamdu, segala pujian punya dia. Yuhyi, dia menghidupkan. Wa yumiit, dia yang mematikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir.
mulut menyebut, hati mengingat, fikiran fokus, kita fahami maknanya. Selepas salat, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi yang pertama dijemput, dipanggil, dihimbau Allah Ta'ala adalah ya ayyuhalladzina amanu. Selepas percaya, barulah dia pindah kepada yang kedua, ittaqullah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takut panas, kita hidupkan aircon. Takut panas, kita guna aircon supaya sejuk. Takut sejuk, kita pakai jaket supaya badan kita hangat, panas. Makna takwa adalah melakukan sesuatu supaya yang ditakutkan tak terjadi. Percaya kepada Allah, percaya bahwa kita akan mati, percaya bahwa ada surga, percaya bahwa ada neraka yang tak nampak sekarang. Mati, roh tak nampak, malaikat maut mencabut nyawa tak nampak, pertanyaan malaikat mungkar nakir di alam kubur tak nampak, alam barzah, alam kubur tak nampak, titian siratal mustaqim tak nampak, padang mahsyar tak nampak, surga neraka tak nampak, Allah pun tak nampak. Percaya kepada yang tak nampak itu keyakinan yang kuat, disebut dengan iman. Selepas kita percaya, ada rasa takut dalam hati. Takut mati su'ul khatimah, takut tak boleh menjawab pertanyaan soalan mungkar nakir, takut di padang mahsyar kepanasan, takut tak boleh meniti titian siratal mustaqim, takut tak selamat saat timbangan amal ditimbang, takut kita tak selamat daripada neraka. Maka rasa takut itu disebut dengan takwa. Sama seperti kita pergi kepada doktor. Pergi kepada doktor, doktor cakap nampaknya gula diabetes, ini nampaknya gula tinggi. Ustaz Abdul Samad, ini nampaknya gula tinggi. Ustaz baru balik dari Pulau Pinang. Ya, ini banyak teh tarik. Ini nampaknya kolesterol naik nih. Kenapa? Karena hari-hari musangking. Percaya kepada cakap doktor itu disebut dengan iman. Maka jangan percaya, sebab nanti rukun iman bertambah jadi 7. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi wa bi doktorihi. Percaya kepada cakap dia, itu namanya iman. Selepas percaya, datang takwa. Saya tengok-tengok Ustaz Somad ini gula tinggi, kolesterol tinggi, maka jangan banyak makan daging, mesti banyak jogging, banyak berjalan, berehat. Percaya, selepas percaya datang takwa. Takut. Maka ketakutan itu datang dari percaya. Kalau kita tengok ada orang mengaku Muslim, awak Islam, saya Islam, kenapa tak sembahyang? Nantilah tunggu tua sikit. Sebenarnya dalam hati dia percaya tak percaya. Iya ke Tuhan ni ada? Iya ke malaikat ni ada? Iya ke azab kubur ni ada? Jadi kalau ada orang dah bagi tahu, doktor dah bagi tahu, jangan minum gula, jangan makan santan, jangan makan kambing, tapi dia terus buat, sebenarnya dia tak percaya. Percaya tak percaya. Maka kita sebenar-benar iman, betul-betul percaya. Awak nak pergi ke mana? Saya nak pergi pusing-pusing Melaka. Oh, awak mesti berhati-hati. Sebab apa? Sebab di sana ada polis. Mendengar ada polis, dia percaya. Selepas percaya, datang takutnya. Takut itu datang dari percaya. Kenapa orang tak takut? Sebab tak percaya. Kenapa tak percaya? Dia mendustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi masalah dunia ini sekarang adalah masalah iman, masalah politik, masalah ekonomi, masalah dunia. Masalah utamanya adalah masalah iman. Tidak percaya kepada yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah Quran yang dibaca oleh Nabi Abu Bakar
Umar, Uthman, Ali, sama dengan Quran yang kita baca sekarang. Sama, tak kurang sikit pun. Apakah hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Muwatta Malik, Sunan Ad-Darimi, Musnad Ahmad bin Hanbal, Musannaf Ibn Abi Syaibah, sama, bahasa Arab yang sama. Masalah kita adalah masalah percaya atau tidak percaya. Itulah yang sedang kita tanamkan ke dalam hati ummah ini, bahwa kita akan mati, bahwa selepas mati tak selesai. Ustaz Abdul Somad, ini Pulau Semenanjung, ini Pulau Pinang. Nanti kita akan menyeberang titian Shiratal Mustaqim. Dulu banyak orang terjun ke dalam laut sebab merasa dunia ini tempat masalah, lalu kemudian menyelesaikan masalah masuk ke dalam laut. Dalam Islam, membunuh diri bukan menyelesaikan masalah. Kalaulah bunuh diri itu menyelesaikan masalah, oh sedapnya hidup. Ada masalah sedikit, bunuh diri. Orang yang bunuh diri menggunakan pisau, maka dia selepas mati itu, dia akan menghantamkan api neraka ke jantungnya sampai hari kiamat. Orang yang bunuh diri masuk ke dalam laut atau terjun dari gedung yang tinggi, maka dia terjun terus ke dalam api neraka, naik lagi, masuk lagi, naik lagi, masuk lagi, sampai bila? Kullama nadijat juluduhum, ketika kulit dia melepuh, masak, badalna juludan ghairaha, kami ganti dengan kulit yang baru, liyadzuqul azab, supaya dia merasakan azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang yang mati, tapi matinya sekejap. Mati pagi, petang hidup balik. Atau mati 2 hari, lepas itu hidup lagi. Di tempat kami namanya mati suri. Ada orang putih kata tak percaya bahawa selepas kita mati ni kita boleh hidup lagi. Maka dikumpulkanlah satu dunia yang pernah mati suri, yang mati sekejap lepas itu hidup lagi. Lalu kemudian ditanya, apa yang kamu alami? Semuanya dengan satu soalan, tapi jawabannya sama semua. Selepas kami mati, kami merasakan roh kami keluar dari jasad, kami merasa dibawa ke satu tempat. Di tempat itu kami melalui suatu perjalanan sampai ke satu tempat lagi. Di situ ada yang berjumpa ayahnya, ada yang berjumpa maknya, ada yang berjumpa bininya, ada yang berjumpa adiknya, ada yang berjumpa saudaranya. Semuanya mengatakan, baliklah engkau, tempat engkau bukan di sini. Manakala dia balik, dia hidup lagi. Disitulah orang percaya bahawa sesungguhnya selepas mati itu kita akan hidup lagi. Saya pekan lepas jumpa dengan orang yang pengsan, lepas itu 12 jam dia hidup lagi. Lalu saya tanya pertanyaan, soalan yang sama, apa yang awak rasakan masa koma? Kata dia, saya merasa hilang. Selepas itu saya pergi ke suatu tempat, saya jumpa dengan arwah mak saya, dan mak saya berkata, baliklah engkau, tempat engkau bukan di sini, sebab belum masanya. Masa saya suruh balik itulah saya hidup lagi. Jadi puan-tuan, mana tahu mengalami yang macam ini, kalau jumpa nanti suruh dia balik, cepat balik. Ini boleh terjadi pada saya, boleh terjadi pada tuan, boleh terjadi pada puan. Ini bukan mati, ini sebenarnya pengsan. Allah ingin tunjukkan bahawa yang kamu katakan tak nampak itu sebenarnya nyata. Itulah kenapa banyak orang masuk Islam selepas dia mati suri itu. Mati ini sekali, kullu nafsin dha'iqatul maut, mati, selepas itu tak ada mati lagi. Tapi ini hanya setakat sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami di alam semesta, hatta yatabayyana lahum annahul haq, sampai mereka yakin bahwa ini adalah kebenaran yang nyata.
Susah untuk menjelaskan sesuatu yang tak nampak, sesuatu yang, jangankan cerita tentang azab kubur, jangankan cerita tentang sakratul maut, jangankan bercerita tentang surga neraka, bercerita tentang macam mana sedapnya nasi kandar. Saya balik ke Riau, Sumatera, kampung saya. Lalu saya ditanya oleh orang Sumatera, Ustaz Abdul Somad, ya, awak baru pulang balik dari Pulau Pinang? Ya.